Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩweeyaĩa mũvĩa wa ũthũkũmi wa kaunti ĩno ũmambatye ndeve athũkũmi 776 na ala kwa oyu maendee ũthũkũma kĩwangonĩ kya ĩtheo vyũ kya Group A. Kwa nzĩa mbaĩlu, Wavinya ĩngĩ nĩwavetanga kĩwango kĩu kya Group A, ayendekethya ala meũthũkũmĩla kĩwangonĩ kĩu mambatw'e nginya Group B. Ngavana ũũ ewetwa ta wĩyumĩtye vyũ kũĩkĩĩthya athũkũmi aa nĩ eanĩe mo ene nginya mawĩanĩ moo. Aineena na athũkũmi mũvĩanĩ wa mũtiũko ũmbanonĩ wa kũneenanĩsya myamũlo ya ũthũkũmi, Wavinya nĩwakũlya mũvĩa wa ũthũkũmi wĩkĩĩthye athũkũmi 1899 nthĩnĩ wa sekta kĩvathũkany'o nĩmaambatwa ndeve tũivikĩĩa mwainĩ wa mũonza mwakanĩ ũũ. Lina Mũsangie na maũvoo. So I'm scrapping A. Nĩ ũunĩko kwĩ athũkũmi ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ala mathũkũmĩte kwa ilungu ĩasa vate promotion kana kwambatĩswa kwa kĩwango nthĩnĩ wa mawĩa kĩvathũkany'o, ala promotion syoo iseletwe, ala me kĩwango kya nthĩ mawĩanĩ, na vala yu athũkũmi aa mekwĩthĩwa mokwata promotion kwambĩĩa ĩtukũ 1 mweinĩ wa mũonza. Wale promotion zao zimedelaywa for 7 years are 222. Hao kutoka first of wanapata promotion. Those whose promotions have been delayed for 8 years, how many? 8 years. They are 100. Their promotions from first of. Those whose promotions have been delayed for 9 years are 82. 9 years, 82 of them. Promotions zao from 1st of July. 512. Watu 512 wamekaa more than 10 years without promotion. What was that government doing? Hao na wao wanapromotiwa from 1st of staff in the lowest job group A. Kuna 776 wako kwa job group A. They will be promoted effective 1st of July. Nĩ ũneeni wa ngavana wa kaunti ĩĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, na ũla wawete ĩthũkũma wĩa ũla wanyuvĩiwe no kenda kũolanga mathĩna ma kaunti ĩĩ ya Masakũ. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ mũnini wake kauntinĩ ĩĩ, Francis Mwangangi. Wacheni sisi tufanye kazi yetu hivyo. Sahii wale nimepromote, wengine hata hawajakutana na mimi kama governor, si ndio? Lakini wanajua mimi ni governor. Lakini sasa wamefanya nini? That is how I want us to do things. Na kama governor, lazima nifanye vitu in a fair manner. And together, we are going to sort out all the problems of Machakos. Step by step by step. Please, tumwombee gavana na tuendelee. Hii story nasikia kuna watu wa huyu, wa yule, hakuna. Let's tukue nyuma ya gavana mmoja. And that is the way to go. Hata Mungu atatubariki tukiendelea hivyo. Sawa sawa? Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.